luchd-iomairt a' togail fianais taobh a-muigh Holyrood is dragh orra mu phlanaichean son ola a ghluasad bho bhàta gu bàta ann an Linne Mhoire. Am Britheamh Mhinistear ag ràdh gu bheil an riaghaltas ag èisteachd riutha. On the basis of the current information, the Scottish Government is unconvinced that ship-to-ship oil transfers can or should take place at anchor in the Cromarty Firth without resulting in an unacceptable risk to the marine environment. Stiùiriche sheirbheis brathaidh Ameireagaidh a' dol an soithiche bheachd Dhòmhnaill Trump gur iad na seirbheisean brathaidh a sgaoil pàipearan às a bheil aithrisean mu Mhaighstir Trump agus an Ruis. Cuideachd air a' phrògram a-nochd. Ceannard nan Làbarach Jeremy Corbyn air teagamh a thogail mu phlana Kezia Dugdale airson Achd ùr an Aonaidh. Agus droch thìde ag adhbhrachadh maill do chuid de luchd-siubhail air feadh na Rìoghachd Aonaichte. Feasgar math agus fàilte oirbh chun a' phrògraim a-nochd. Bha luchd-iomairt a' togail fianais taobh a-muigh Holyrood an-diugh 's iad mì-thoilichte mu phlanaichean Ùghdarras Cabhlach Chrombaidh son ola a ghluasad bho bhàta gu bàta ann an Linne Mhoire. Thuirt am Britheamh Mhinistear gun robh an riaghaltas ag èisteachd ri na draghan a th' orra agus nach robh iad cinnteach gum bu chòir a leithid a dhol air adhart. Tha an aithris seo aig an fhear-naidheachd phoilitigeach againn, Mícheál MacNèill. Tha Ùghdarras Cabhlach Chrombaidh air cead a chuid ola a ghluasad eadar soithichean aig muir ann an Linne Mhoire. An dol a-mach 's e fhuair connspaid adhbhrachadh 's dragh air luchd-iomairt gum faodadh e cron a dhèanamh air àrainneachd na sgìre agus air ainmhidheachd mar as tubaist ann agus a thèid ola a dhòrtadh ann am muir. An-diugh, thug an luchd-iomairt an aghaidh nam planaichean an iomairt gu Pàrlamaid na h-Alba. Bha sinn uile a' lorg beagan a bharrachd taic bhon riaghaltas na h-Alba agus Fergus MacEòghainn agus feadhainn eile agus bha sinn den bheachd gun robh e caran lag, caran snodach. 'S e, chan eil sinn an aghaidh an gnìomhachas ola, tha sinn air a bhith a' fuireach taobh ri taobh an gnìomhachas sin o chionn fhada. Ach 's e rudeigin gu tur eadar-dhealaichte agus cunnartach a tha seo. Bha taic aig an luchd-iomairt bho bhuill Pàrlamaid na sgìre, agus thug aonan dhiubh sin, ball Pàrlamaid Ghallaibh, Cataibh agus Rois, Gail Ross, a' chùis leis a' Phrìomh Mhinistear aig àm nan ceist. Gheall am Prìomh Mhinistear gu bheil riaghaltas na h-Alba ag èisteachd ri na draghan a thathas a' togail. On the basis of the current information, the Scottish Government is unconvinced that ship-to-ship oil transfers can or should take place at anchor in the Cromarty Firth without resulting in an unacceptable risk to the marine environment, in particular a European designated area for bottlenose dolphin. We will ensure that the concerns of local communities are heard by the UK authorities. Thuirt Prìomh Mhinistear Nicola Sturgeon an-diugh gun robh an riaghaltas aice an aghaidh am moladh cuideachd, agus tha mise a' cur taic ris na constituents, ris na daoine a tha a' fuireach air an eilean ùr anns an sgìre againn a tha an aghaidh am moladh. Thàinig riaghaltas na Rìoghachd Aonaichte agus am facal mu dheireadh air dè thachras ann an Linne Mhoire, a thaobh a bhith a' gluasad ola eadar soithichean an sin. Chan eil e follaiseach aig an ìre-sa dè cho fada 's a bheir e dìth gu co-dhùnadh mu na cùis, no dè an co-dhùnadh a thig iad. Mícheál MacNèill, BBC An Là, aig Pàrlamaid na h-Alba ann an Dùn Èideann.